Эки хүннүң амыр-менди-биле, хүндүлүг тыва чонум. Мээң адым болза Дижитмаа Сүбедей Шоранович дээр. Бодум болза Тес-Хем кожууннуң төвү Самагалдай сумузунга болза төрүттүнгеш, ойнап өскен мен. Чогум бодум миннип кээримге-ле, аалда мал аразында аъттанып алган, кыдырыксылап чоруур ындыг кижи мен. Бодумнуң эки сонуургалым тыва хүреш, тыва хүреш сонуургап, хүрежип чоруур ындыг кижи мен. Оон аңгыда болза бо ыры-хөгжүм база сундулуг чий ырлаар. Ынчангаштың болза республика чергелиг ыраажы малчын деп болза улуг мөөрейге киржир дээштиң, Тыва Республиканың алдарлыг артизи Айдаш Барыгмааның ырлап кааны «Кыдырыксылар» деп болза кайгамчыктыг чараш ырны бараалгадып бээр мен. Даңгар эртен чанар шолбанны далаш туруп кымнар үдерик? Эрге чассыг серин сыранны эңне баштай кымнар тынарик? Эрге чассыг серин сыранны эңне баштай кымнар тынарик? Кадарчылар, кадарчылар, кадарчылар аразында мээң ынам. Кадарчылар, кадарчылар, кадарчылар аразында мээң ынам. Кылаңнашкан чайның шалыңын кымны мурнай кымнар сүзерик? Хаялыг хүн алдын херелин Кадыр-дагга кымнар уткуур-ик? Хаялыг хүн алдын херелин Кадыр-дагга